Oi, a paralunyo Da ma-WA, manelpon si Caca MBG tu? Jadi masalah yang salah takan ni, den kok apo, salah den nanyo MBG kan. Bisa salah takan, ya, bisa salah takan. Alah, ndak bisa salah takan. Nah, den kan telepon, yang tu teleponnyo. Sajauah tu beda namo si Caca jo namo den, ndak tabedan di incek biji Da yang rabun tu doh, yo. Iyolah, tak panggilan terakhir, rempet-rempet tu payah. Aden ndak do manelpon si Caca tu sabalum tu doh, Da, lamo sudah mangecek. Itu tagang-tagang. Oh, pantang-pantang si Caca tu masih gadih, masih oke, masih fresh, masih baru tu Da telponnyo. Tu, dengan modus MBG. Eh, salamo ko Da ndak pernah maurusi MBG tu, dek MBG tu urusan den. Ah, urusan tu Da. Jadi mananyo jo, yang kan biaso den mananyo. Dalam rangka Da mananyo, dalam hal Da mananyo. Yo lai masuak kini tu, indak tu ah. Ah, urusan Da. Ya, kalau lah itu den suruah japuik capek tu ah. Ndak paralu doh. Eh, weh, MBG tu lai tau Da. Ado di situ grupnyo Da. Ndak paralu Da manelpon-nelpon urang, beko masuak se informasi situ tau. Ah, lai jaleh dek Da. Ah, maksud Da manelponnyo? Batanyo den namo tu. Ah, paralu Da mananyo ka inyo? Oi, lah tuo, anak lah tigo, tau diuntuang saketek. Manggaduah-gaduah anak gadih urang. Eh, awak kalau karajo ndak baa awak manggaduah urang doh Da. Awak ndak karajo doh, bisa-bisa se awak gatah. Ndak malu dek urang, disoraknyo patang di tampek MBG lai tau Da. Sia nyorakan? Inyo. Dikeceknyo ka den, inyo. Jan dipatek-patek jo den, patahan gitar tu beko lai ko mah. Lah sado den mananyo, salah lo den. Sabalumnyo Da ndak pernah mananyo-nanyo inyo doh Da. Ndak ado den mananyonyo, den nanyo MBG nyo. Nanyo MBG, bisuak-bisuak tanyo inyo lai nak. Ngecek se Da, mode ka urang banyak pitih bana Da nampak dek den. Eh, bialah den nelponnyo. Alah salah kan ndak ado den, video call den inyo den. Lamo-lamo video call lai. Video call Da. Bisuak mah, telepon tu inyo, angkek.